manager. Sa'n byd yn syrun am hwnna. Top dog. A, mae'n blasu! Fel ddydych chi, haid a cymeryd sylw o'r ddwy yma. Mae Serenity'n iawn yn y bôn. O'n i fel sy'n wedi methu nhw, o'n i'n gobeithio fysa ni. Sa'n grwg iawn ar chi wedyn fysa. Hei! Chi'n oce? Da chi'n cael nabod chi oedd? Oedden ni'n yr un flwyddyn ysgol. Ond oedd chdi glas clwfar. Os fydd yma mewn 5 munud, mi fyddwn ni'n saff o fod yn hwy. Efo'n bach o lwc bydd wedi torri lawr. Na, maen nhw wedi newid yn ŵtol. Da chi'n cofio? Mae'n mynd i fi gyrru staff newid i fyny, Nant Harrog. Nant Harrog? I be? A dwi'n beth sy'n rhaid i gofyn? Scotch Miss? Ai, sy'n neb yn byw na. Mond pobl ia. Tai ha. Pwy sy'n byw? Pwy sy'n byw yn y parog? O mor bert sy'n hael ar y bai o dy lleni sydd ar gael. O mor blas sy'n lawyr gwirol ta neb yn toedio ti. O mor grifydd ei iaith Gymraeg ond mae lle ma'n awr enwog. O mor neis fydda clywed oes o mae hynny rhydd i gyfres. Pwy sy'n byw? Pwy sy'n byw? Pwy sy'n byw? Pwy sy'n byw? Pwy sy'n byw yn y parog? Na i ofyn I Daniel os gan o fod yn half price. A mae isio mwy o mountain flip-flops. Mae nhw wedi gwerthu allan. Eto? Sami, gosfa nôl ar ôl rwan. Da. A faint o townhouses yna?
5 yn Pen y Groes a 1 tu Council yn Nefyn. A ti'n gwybod y deal long back York Castle? Am noson, ta wythnos ar y tro mae o. O, mae'n 2 noson ar weekend, a mae'n Biwmaris a Conwy. Be di'r sell by date ar y slices Bangor beef? Heddiw, sa'n neb yn sbio arnyn nhw. Mi fydda i'n dweud bod nhw'n gwerthu. Ti'n siŵr by'r stoc o fan arall? Oes, New Zealand lamb. New Zealand lamb. Ewan! Dyn amser panad eto nhw. Newydd gael ein da chi Margaret. Mae hi di stewi bach o ando. Mae rhywun i'n rhaid bach ia. Dwi'n gobeithio bod y tŵr bach yna wedi bod yn rhywfaint o help. Ac wrth gwrs, fa ma di llawn y siop. Lle mae Reion yn ei gweithio galad. Mae Fion, yr Israelwraig, yn gwybod bod chdi yma. Neith hi sort of patra mynd i. Morning! Bore da! Pawb yn barod am ddiwrnod caled o waith. Mae di fod yn bore prysur chi Serenity. Fab! Dyna, dwi'n licio i glwad. Fifi! Spreadsheets! Barod Serenity. Right. Morning figures, please. Faint cwsmeriad sydd wedi cerad trwy ddrws y siop bore yma? Tua 200. Exact numbers, Daniel. Cofion! Sori, ond mae wedi bod mor brysur. Mae'n anodd iawn cael yr unol ffigurau. Sa'n rhaid i ni gael fi'n sefyll. Okay. Dwi'n bod. Cyfartaledd gwariant pob cwsmer. Mae o reit uchel bore yma. Mae'r adran 2 ag eiddo neu werthu cwtla môr am 300,000. Music to my ears! Fifi, ti'n cofnodi'r hyn? Endo Serenity. Na i adael i ti oedd yn pethau fama rwan. Mae gen i few important calls i ni. A meetings mewn 10 munud. Oh! Chdi. Ydyw'n display Welsh Riviera'n barod eto? Dal i aros am y cyntaf o'r jet ski sydd ar ei Serenity. Wel, chop. Na fydd pig eto mor drosodd. Falle dyn ni mwy am welwyr i wario. Yn union. Doedd iawn Serenity. Wel, mi rwy ti yn siarad efo'r North West Wales Businesswoman of the Year 2023. David, darling! Did you get my dress from the dry cleaners? I'll be coming up on Friday. Okay! Chop! Digon i wneud. Pwy di Lisa? Lisa. Okay. So, chdi di'r un sydd wedi bod yn university da? Ia? Gret. So, geith i fod Department Translations a Token Welsh. Token Welsh? Just pethau bach simple. Just cyfieithu pethau ar gyfer Instagram a Facebook. Mae yna ambell i gwsfar. Just dipyn bach o Gymraeg ar y busnes website a falle. Oce, wel, hwlia maen nhw'n trio. Ia. Mae yna newid ddod mewn bore yma. Ostrich Farm yn Cwm y Glo. Isio cyfieithu ambell i Instagram post. Isio trio dangeu locals yn y geia. Fifi, doi Robbie Llanfrodan efo extra shot, please. Oh, gosh! Pwy sydd wedi digwydd i'r background music? So
Gymraeg? Estrus. O, ti mor wirion at ti'n edrach chi? Be ti'n meddwl? Joc? Ha. Isio bach o help o'n i efo peth Welsh Riviera. Be bydden ni alw fo'n Gymraeg? Welsh Riviera, wir adra dwi ni. Ia, gwbo. Serenity a'i syniadau de. Isio bobl iar dda. O dydy pobl ddim yn wirion na dyn. Dwi'n imsti. Maen nhw'n colli penna yn y lle yma. Talu ffortiwn am dalpia'r wyddo falle. Ai, grib goch yn bestseller. Wel geith mis syniadau weld rhywbeth arall os dwi i'w beth i wneud efo fo. Ma ni. Pam nes ti am y job yma ta? Angen y pres. Tydan ni gyd. Ond ti di bod i university, gen ti qualifications a falle. O, dwi'n gwybod. Just isio dod o ledra ni. Gobeithio ffindio job, call. Ond, sa'n byd yma nagos? Dim yn bad yma. Bach yn dead yn geirfa. Ond mae'n gret yn rha. Ti'n meddwl? Anyway, be ti'n neud? O, ia! Fama ti'n cuddio? Cozy iawn i chi'ch dau. Na, isio help efo'r peth Welsh. O, ia, ia'n help. Da ni'n coelio chdi boi. Anyway, ti di gofyn i Lisa os di o'n gyda clwb heno? Clwb? Ma di bod yn fama moes fy chdi, a di o'n di sôn am clwb. Mynd i neud o'n i. Clwb gwaith ni dio. Bob nos Wener. Glwb y tyllianod. Paid poeni. Paid di ddallt. Ti'n gorfod a ddyn iawn i fod yn aelod
ddim digon ref I fod yn aelod da O glwb y tellu anodd Very exciting! Oh, my poor Jim, neat and really smooth. Bigger and better and there! A promotion? Of course! Oh, edrych ymlaen I siarad yn fuan. Toodles, ta-ra! Wel, Fifi, dwi'n meddwl mae Wales, neu even UK Businesswoman of the Year 2024 fydd I nesaf I mi. Ooh, da, Serenity. Pam? Wel, efo developments ma fo Gwal Express, te? Ia, siŵr. Diolch mynd I ddigwydd lle yn fuan iawn, Fifi. A be am y parc gwyliau? Wel, mae The Parc dal up in the air ar y funud. Ond dwi'n hyderus mae'r council siŵr o weld sens yn diwedd. Efo'r siop mancau, bydden nhw'n desperate am loddo o gwaith i'r locals. Betha, mae siŵr. O'n i'n iawn hefyd. Chi glywed I sôn am dyrchafia. Mae gen ti ddau glystiant y ben ôl hefyd, don. O na, meddwl o'n I. Un peth am y tro, Fifi. One thing at a time. Neriwed, rhaid i fi brysur a bore ma bsa. Paid dweud I fi blino'n rat. Sni'n unam, pwnt o fyna. Dyna da chi gael am aros yn y clwb mor hir nithiwr, de? O, fa chdi sa fawr gwerthinol? Reion yn I medru handlo foli. O, nath Lisa joio fynd bechod. Oedd hi a Kai roedd yn dipyn o met fynd o fe. Lle mae o? Dwi'n di gweld o'r rating. Di mynd ar rhywbeth I gael I gyfieithu, mae siŵr. Oh my god! A dwi rioed I gael gymaint o bookings o'n tair dwi'n gael bora ma. Da iawn, bydd Serenity hapus. Dinion! Os na 30% off a dalcia mo'i liwio, oes? Oes. Ewan! Di'n amser panel eto do! O, dwi'n i'n gael I amser chi mydret. Watsiwch eich hunan, mae'r blarwm ar ei ffordd! Prysur, prysur, prysur! Dyna dwi licio I weld! O arglwydd, gai belltrwm yna dwi'n achos. Gyd ti golden numbers I fi deiniol! Mae bron I 300 o bobl wedi gwario yma heddiw'n barod. Fab, fab, fab! Be sy'n gwerthu fwyaf? Tai sydd ar dop y rhestr ers chydig wythnos arfer. Brilliant! Keep it up, bawb! Dwi offi Chester. Very important meeting! Neis. Joiwch. Siŵr o wneud. Dames, darling. Margaret! Cewch chi fynd am eich panad rwan. Dwi'n meddwl ddo efo chi. Diolch, bell! Anhegin a chisol camno! O, Margaret, just checio. Da chi di talu deposit ar gyfer parti arwyddio haf, to? Damia! Dim hofio rhywbeth bwydym. Ddoi am o ddori! O, peidiwch â gael bwncar chibuban eto. Oedden nhw allan o diw. Oedden nhw'n effernol. Be di hyn? Parti dathlu bod visitors yn mynd adra. Be, parti arall?
I ddathlu bod ni'n mynd I gael brec. A paratoi am y geia. Ww, hot choc flaen tad. Wel, just strictly. Y tywydd cot a bwyd. Braf. Sori, Walter, mond fi sy'n na. Di anghofio ma. Iawn, ma chi.
Dwi'n meddwl pam bod fi'n trafod nôl o chwaith. Mwnt mynd i gwely, dwi efo ddau nôl ma eto. Ella cawn ni wybod mwy am y developments forward. Developments? Ia, chod hi, Queen, fyny Christian siarad ei gwas bach, nes i? Ww, a be lle? O, dwi'n i'n sti. Di glywyn fel bydda fo. Ond mi o'n i fel gafer a dran am rhywbeth drwy bora. A glywyd hi hi'n sôn am developments Apple Express nes mlaen. Walter, sgwni be fydd o? Ella gawn ni pobori. Ella wir, ceri bach. Ella wir. Walter, ddeudwydda fi, neithiwr, bod o wedi clywed rhywun fyny grisian sôn am rhyw exciting new developments. Mwy o waith, man. Mwy o waith, mwy o gyflog. Ella fod y gyniadau sy'n dod o tan 10 munud gwylia hefyd? O, na. Ella sa well fi i teirio. Mi os byddwn nhw weithio'n drwg? Swn i'n meddwl rhywsyd, bigger and better ydi motto Serenity. Ia, mae da iawn efo ni, pan y teg. Yndi? Oedd mam di clywed na hi a David Darling sydd wedi prynu tina uwch ben Nant Parog hefyd. Be, y cael am yr aeth am 200,000? Be, hi fo cael mawr fel na. O, bildio mansion, ia. Cadw ceffylau, ia. Mae'n mynd i Chester Races digon aml. O dyna ni, digon o speculator rwan. Gawn ni wybod digon bia. Rwan mae gennym ni waith i wneud a pethau i'w werthu. Sian, di'r tai yn barod? Ydyn. Elen, di'r mynyddoedd yn barod? Ydyn. Cai, di'r Welsh Riviera yn barod? Yndi. Awe, mae Gwalia Express ar agor. Croeso dewch i mewn i'n gwlad, ma' na ddigon o daim a ma' na ddipyn o stad. Sa chdi'n teulu bod nhw i gyd yn nafio ffwrdd. Sa chdi'n teulu bod chdi'n siopa mewn archfarchnad. Ta be, ta be. Beth sy'n ffansi ti'n mawr ta bach, i fi brynu gyfni council gan y miliwn
talk about it in public. Don't connect. Pull down the newspapers. Keep the television quiet. Hollow out the language. Make us a theme park. Make us a gift shop. Accommodate. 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 As if nothing else had ever happened. Croeso I ein harffordd nad ni. Ma bob dim yma yn gael am bris. A bod yn hyn, a bod yn hyn, a bod yn hyn. Beth sy'n y brechdan heddiw? Cor y byn! Neis iawn. Da chi di sbio yn eich e-mails? Fyddai, beth yn traffaith? Do, Ceri, ac i ni unrhyw un o'n eich gofyn, sgyn i'n syniad beth sy'n mynd mlaen. Wow! Cyfarfod brys i'r holl staff? Ti dall bod yn dod efo mi? Na. O, na, gwrsiwr. Dyma pan bod fi'n trafod gofyn. Welis i fel bore yma. O'n i'n hanner gobeithio os ydyn efo sioc di cael. Dim letrig, eira, neu wbath. Eira? Dim ond awst di'r lembo. Di hyn yn rhywbeth sy'n digwydd yn aml. Ond special occasions. A tro dwytha gafon ni'n oedd pan oedd Graig Prince o Wales yn dod i brynu cig barbecue. Be? Cyfarfod bris o'r holl staff achos o hynny? Ai, a gafon ni gyd o'r dwrs i llunau danad a gwisgo uniform mlaen. Ella bod nhw'n royal sy'n dod eto. Swn i'n meddwl rhywsut. Anyway, gawn ni wybod y munud. O, mae fo'r bus yn dŵad. UK, here we
jobs. Mi fydd angen cleaners yn y dynol. Ac, obviously, mi fydd yna opsiwn i chi relocatio i un o branches eraill Siop UK. Mae rhywun agosa yn Chester. Sbïwch arno fo fel Jenny. Ydych chi efo fi? Ta ydych chi ddim? Lle braf, dy fe? Ie, yn enwedig erbyn nos fel hyn, pan mae di tawelu. Montwn tona, amball i wylan. Rwy'n i byr syrll ar y goll yma di sŵn Cymraeg. Nai, ni ddim clod o to hwnnw'n nant parw. Ti'n gwybod beth ti'n wneud? Dwi'n imstig, sam gwaith o'r hwnna. Dwi'n ffansi gweithio ni parag i dde. Hna i siales a trwsio toilet. Hi a'i parag. Dim yn bach arna chdi. Gyn ti radd, haws i gael job yn rhywle arall. Ella.
Ddim ffordd ma chwaith. Dwi'n meddwl. Dwi wedi gweld un neu ddwy o swyddi go iawn yn cael ei hysbysebu'n Gaerdydd. O, am fynd yn ôl i'r ddinas fawr ddrwg ti. Beri gwiraidd i. Gyd i ddod efo fi os ti isio. Be sy'n ai fi yn Gaerdydd, Lisa? Haws ti gael gwaith, fasa? Dwi'n yn licio llefydd felly. Damia. Gormod o bobl. O beth am neud ta? Mynd i'r Outer Hebrides. Edrych fyna fwy o waith yn fanno. Sy'n eisiau mo fel na chwaith na bos ti fo fi Sela Newydd. Sela Newydd? Be? Ti'n meddwl mynd i Sela Newydd? Dwi'n bo. Mae yna 3 o'r hogiau mynd i fod mis nesaf. A mae yna bres rhaid da i wneud yna. Gweithio ar ffermydd, dreifio machines, pacio gwlad a falle. O? Yli. Dwi'n wedi penderfynu os dwi'n mynd eto. Ac o'n i weld beth aw y cyfarfod yma fori. Cyfarfod? Ia, y cyfarfod staff. I drafod be da ni'n mynd i wneud. O? Hwnnw? Ia. Ti'n dod, wt? Dwi'n ma siwr. Yli, Lisa, dwi'n misio ffrio, oce? Ond just fel ti'n dweud dy hun, sam gwaith yma nagos. Ac mor braf di yma, fedrwn ni'n byw ar y fyw. O, dwi'n gwybod.
nhw di bod ni watcha Tom Jones Street Music yn Gwalchmai. Linda. Tan Dani Landinio, mae pobl yn cwm am wyth. Wel, dwi'n meddwl dyma ni gynnal protest. Beth y marchers yn dreche? O, ma'n bach. Be di gael arestio neu pethau fel yna dyddi yma? Wel, dwi'n cynnig bod ni'n streicio. O, chawn ni'n cyflog wedyn. A mae gen i byw sy'n dalen. Heb job fynd am cyflog i ni anyway. Paid dwi'n. Be da ni wedi gwneud? Pam yn ewch i gysylltu efo'r was? Efo pwy? Papura newid lleol, radio, teledu a falle dangos iddyn nhw be sy'n mynd mlaen. Cychwyn efo hynny. Syniad da, Leisa. Ella fydden ni ar telu. Sgyn ti contacts? Wel, dwi'n meddwl bydd o rhy anodd dod o hyd i bobl. Fedrwch chi neud o drwy Facebook a falle? O ia! Fedrwn ni wneud hynny hefyd fedran. Roedd ar social media, ia. Dwi'n cynnig felly bod ni'n trio gael reporters yno o flaen y siop ddeud bore llun. A bod ni'n aros tu allan a pheidio mi mewn i weithio. Cytuno. Fydd rhaid i ni siarad. Gei di wneud, Deimion. Ti'n dda efo pethau fel la. Ella sa fo'n syniad i ni wneud ambell i blacad. Mae gen i ddigon o bain sbar yn hot. A na i helpu chdi. Reit! Da ni sorted Llundan? Yndan. A we, ni gael cyrraedd a drag i bobl cwm. Ti isio fi rhywbeth? Ond troi fyny am ei. Iawn. Pawb i fod yn o'n buan ben bore llun felly. Och, sy'n rhaid. Oes! Oce, ta. Nes di wbath ynglyn â'r swyddi Caerdydd na? Dwi di trio am ddwy de. A be amdana chdi? Ti di clywed mwy am Selan newydd? Dwi di llenwi'r pethau visa i mewn neithiwr. Ti'n mynd felly? Rhaid fi wneud rhywbeth bydd. I fynd â fi o fama. Am faint? 6 mis i ddechrau. Hwrach wedi ddim eisiau dod nôl. Dwi'n imsti. Ti benni faint o hyrau fi gen ti, ia? Ia, ella. Gadal
i'r gyd, bod yn gwaith yn dyfu ni, dos am rhaid i mynd yn bell, dos i mynnu bywyd gwell, ond rhaid i sylwi bod ni gyd yn Ia, Serenity. Pwy di heina? Pobl television, dyd yn meddwl? Fab! Loads o slwyr developments newydd a banod! Criw heno, dwi'n meddwl? Gobeithio na OTJ fydd yn cyflwyno! OTJ? O, White-headed Jones! O, naci! Elin Fleur, dio! Elin Fleur! Ma' na rywbeth amdana! O, British Jones! Dos i neud hyn yn useful, neu di? Dos i organise interview i fi! Dwi'n mynd i nôl fy lippy! Serenity! Dwi'n meddwl bod 'na bach o broblem! Oh, for goodness sake! Be? Rwan! O, bach o situation! Oh, shush! Ti'n meddwl rhyw pessimistic cloud raining on my parade? A be yn union wyt ti'n ama? Anyway! Wel, gweithio i chdi! Dechrau newydd, staff newydd, Fifi. A dwi'n meddwl bod hi'n amser i fi symud ymlaen. Ond, o'n i'n meddwl... Wel, nes ti'n feddwl yn wrong! Toodles! Bore da! Serenity Roberts, I take it bod chi'n mynd neud interview efo fi? O, bore da. Simon Medio newyddion ysbrydrec. Dwi'n chwilio am Daniel Hughes. Oh, pardon. Oh, no. Ma' rai bod 'na mistake. Dio neb bwysig. Ella wir, Serenity. Ond ni sydd wedi gofyn iddyn nhw ddod yma bore yma. Owen, di'r camera'n troi. Beth ydych ymateb chi felly, Miss Roberts, i'r ffaith bod yr rhan mwyaf o weithwyr Gwely Express yma'n protestio bore yma? Wel, ma' 'na obvious misunderstanding. Fydd 'na ddigon o waith yn y development newydd sydd yn y pipeline y parc. Ydy'r cais cynllunio wedi cael ei gymeradwyo? Mi fydda ni'n gwrthwynebu'r cais. Byddan! Fifi! A traitor mab! Fion, di'n enw, a peidiwch o grando arni. Mae di taflu llwch yn llgada, pawb. O, na ddo, Fion. Ddim pawb. Da ni'n gwybod yn iawn be di gêm hys.
siop newydd fawr tu allan i dre. Wow, sbiwch! Da ni dros Facebook i gyd. Llwyth o bobl di rannu. O, mam bach! Ail ni golwg arna fi! O, nag oes siŵr. Ewadd mi, protestio'n siwtio o'r gweith cael het. Dwi'n ni'n pam ydyn ni'n traffarth gwaith. Am ti'n dweud hynna? Wel, diolch disafio'n swyddi ni'n eddo. Na, o beryg. O, tos lol! John Hughes di gael o'n ni, rhaid ni gario ymlaen. O, cario ymlaen efo be? Hwffio ne! Hwffio i warchod beth sgynna ni. Mae siop di cau. A ma' na un drws yn cael. Ma' na un arall yn agor mecha ni. Wel, i'r un drws yn ulla ar y funud, Margaret. A wedyn i o. Ma' na ddigon yn dy ben di gyda gysdas do hun. Ewadd. Dwi'n ni'n. Swn i'n dod i weithio chdi. A fi na. Mae Margaret yn iawn, Daniel. Mae gen ti'r gallu i dynnu'r pobl at ei gilydd. A dwi'n siŵr bys hynny gyd yn dy helpu di. Ond Lisa bach, os a ti ddim yn mai helpu, ond i'n meddwl bod gen ti gyfweliad am ryw swydd yn Gaerdydd. O tas gen i waith call yn fama, swn i'n mynd yn heswm. Oh
disgwyl dy fel di yma heno, Cai? Pam? Chdi'n mynd am Zeland newydd. Mond am 6 mis, mae'n mynd. A dwi bron a dweud dwi di faru fan. Bydd o ddim drwg i ti mynd o man dipyn. Wel, jyst maen nhw lle bydd ennill. Dwi'n am a dim na na chi'n iawn, Margaret. Dwi'n gwybod y fod i washi. Os eisiau ni rannu rhain? O, ia, please, fwy helpu. Diolch genod. Mae yna griw da di troi fyny. Oes, dipyn mwy nag o'n i di ddisgwyl. Sa well ni ddechrau tan nhw. Gweld, os fydden ni'n eidiadau cyn bobl o cof. Sia Margaret, dechreuwn ni. I ddechrau cychwyn, swn i'n licio diolch i chi gyd am ddod yma heno. Mae'n amlwg bod yna ddiddordeb mawr yn y fenter yma. Y gobaith ydy, fel ydych chi'n gwybod, cychwyn menter fydd yn golygu bod ni'n gallu edrych ar ôl i'n busnes ein hunan. Ac mi rydw i'n credu gryf os gan ni sticio efo'i gilydd y byddan ni'n llwyddo. Ni'n gwybod bod ni'n dilwyddo. Fydd i ddim yn hawdd ar y dechrau. Ond be ydy'r opsiwn arall? Werthu'n hynna'n eto, gadael i bobl o'r tu allan ddod mewn ac yn arian o be sgwyn ni? Mae'n rhaid dechrau rhywle. Ella bod ni'n griw go fach. Ond os na da ni fawr, da ni ddigon! Veni, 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 veni.